Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para ha bado nga ka-bloom ha hamot, pruwebahan an Charm Fabric Conditioner. Charm FabCon, bangong kumaka-bloom. Charm FabCon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado in ka-bloom ha hamot. Charm FabCon, bangong kumaka-bloom. Charm FabCon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, misis. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Star Wax, an number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan man hin tubig, balik ingat la gihapon an salog. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ann Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Mag-Enervon para mas happy. Mag-Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ha Pride Antibac Detergent, limpyo an labada, knock out an bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knock out ang bakterya. An Pride Antibac in may germ knockout action kills 99.9% of germs ha bado han pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knock out ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Phenylephrine HCI, chlorphenamine maleate, paracetamol, Bioflu. Babangon ka sa Bioflu. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maupay nga ligas, kumusta kamo ngatanan, mga kasangkayan? Adi iton aton notisya. Pinasalamatan ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso hi Pangulo Rodrigo Roa Duterte tungod han desisyon hini nga dili na himuon nga ulingag o kaulangan o mandatory iton pagsul-ot hin face shields. Dida han iya pakigmeeting ngada han mga senador, ipinahayag ni Pangulo Duterte nga ha sulod na la hiton mga hospital angay isul-ot inin face shields. Nauna hini, igin-suggest ni Mayor Isko Moreno Dumagoso ngadto ha IATF ngan ha Department of Health nga dili na himuon mandatory iton paggamit hiton face shield. Lugod, i-require na la ini iton pagsul-ot hiton face shield sulod hiton hospital ngan quarantine facilities. Kiningadaan ni Mayor Isko Moreno an pag-iban hiton garastuson hiton mga molupyo an kadiri paggamit hiton face shields nga dida hiton mga kalsada. Oras naton, ala 1:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Phenylephrine HCI, chlorphenamine maleate, paracetamol, Bioflu. Babangon ka sa Bioflu. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Iyo iton karelasyon hiton akon asawa. Ngan ako, ako it magsasalbar hiton iya kinabuhi. Ano ini nga pag-ayat ha akon hiton kapalaran? Kay ano ngay-an ako pa man it magsasalbar ha iya? Kay ano ngay-an ako pa man? Kay ano? An ginsampahan nga pagsalbar hin kinabuhi ni Gasi, angay gud tuman. Kami an papakianhan. Taramdan nga darampan hadton nadudtol man. Nagkakawurok nga mga hunahuna. Taramdan nga pahungawan han naghuhuot nga mga dughan. Dara hin mga problema ha kasingkasing. Pahungawa. Ipagawas. Idanghala ha aton programa, Kon Kami an Papakianhan. Ha utro nga higayon, malipayon nga takna ha iyo ngatanan mga suki hini nga aton taramdan. Ada yana nga ligas, maghihingaday kita hit surat hin napatago la ha ngaran nga Arturo. Ito niya igindangop ngadi nga problema. Siring niya, ano ba, sadang ba ako magsalbar hin kinabuhi hin tawo nga baga may-ada niya kasinibton tungod kay may-ada, siring pa man, sala ha iya. Kon ano ba ini nga ginhihingadayan ni Arturo nga iya baga bug-on ha dughan. Ada kay papag-istoryahon na la naton ni Arturo para kita masayod ngan udi na makahatag ha iya hin kaangayan nga kasalagdonan. Pare Art. Oh, pre. Oy, baga halarom it imo ginpipinanhunahuna, pare. Problema pa, pare, ha? Pare, baka pwede mo ba ako sumatan? Bangin pala ako makabulig ha imo. Bay, bay, ito na ano, pare, ha? Ano daw, pare? Baga ba hindi ra ako nakakatuod nga magproproblema ka, pare. Pare Rudy, kay ano pa kaya ka nito? Kuan man gud, pare Art, baga akon la ipakasabot, ha. Iton sugad ba aton nga mga professional, baga harayo iton aton iton problema. Iton aton mga ginproproblema, pare, kun ano pagsalbar hin kinabuhi hin tawo. Sugad iton aton propesyon, pare. Pre, mga tawo la kita. Mariko man, mapobre, maprofessional man o ano, naabot iton higayon nga magkakaproblema kita ha aton tagsa-tagsa nga kinabuhi. Sabagay. Komporme ako hiton dida nga imo ginyakan, pre. Aw, ano man? Ano ba it problema, pare? Hoy! Oh. Baga seryoso man ito niyo ginhimangrawan nga duha. Ano ito, ha? Problema ha usa nato nga pasyente? Amo ba? Ha, mga pare? Kuan. Oh. Kuan, ambot ba hini kan Pare Art? Ambot kan ano it iya problema niya? Iton maupay pa hito, buwas. Kay off naton nga tulo, di ba? Baga pagpahalibuay daw anay kita. Okay ba, mga pare? Kamo na la, kay ako matulo na ka semana nga waray pa kakauli. Ngan sige na iton tawag ha akon ni misis. Ay. Kon sugad himadi iton problema. Pare, amo ba? Kay ano ba, Pare Art, ha? Ano iton problema kan madi? Padayon ba hiya hiton iya trabaho nga pagbaligya hin mga propiedad? Oh, pare, okay man la ito. Kumbaga, nasasalang hiya hito nga trabaho. Ngan diri hiya aadto la ha iyo. Oh, diri adto hiya ha iyo nag-iinukoy la. Kumbaga, baga hin mongha. Amo ba it problema iton, pare? Ay. Tapos na ako kumaon. Ikaw, Pare Rudy, mabalik na ako ha akon opisina. Ikaw, Pare John. Ay, makaon anay ako. Oo, sige. Pare Rudy, human na gihapon kamo kumaon? Oo, sige. Mag-uuna kami, Pare John, ha? Tana, Pare Art. Sige. Tana na. Pare Art, ano ba iton problema, pare? Pero wala na ako. Ito na. Pwede pa ako makapahuway. May-ada pa ako usa ka oras para makapahuway. Ikaw, diri ka ba anay mapahuway? Kay ambot ko, pareho kita, waray pa katurog. Ay, mauli na anay ko, pare. Oo, ano man, diri ka pa ba mauli? Niyan pa ako pakakauli. O sige, mapahuway na ako. Mapiro na gud duro. Dinhi na la kita pagbulag, pare. Ay, maaram ako. Ginhihilom la ni Pare Art iton iya mga problema. Maaram la ako. Mirna! Mirna! Kay ano, te? Malakat ako. Kon umabot hi imo kuya, sidnga nga nagpapakabuhi ako, ha? Ha? Adlaw-adlaw naman la ini nalakat hi ate. Labi kon waray uli-uli liwat hi Kuya Art. Ay, pastilan. Ambot man kon tinuod nga nagpapakabuhi ni Ate Rose. May-ada sarakyan nga umukoy didto ha may kalsada. Hihilwon ko daw. Hala? An lalaki man ito nga paragkuha kan ate, ngan paradul-ong kon nauli na iton kaagahon. Oo, amo gud ito hiya. Adto na. Sumakay na hi ate ha sarakyan. Ay, bahala. Diri na la ako manginginlabot ha akon mga agaron. Makuri na, bangin ako palayason. Kon baga, pakianhan ako kon hantugon na ako ni ate. Masiring la ako nga waray ko babaroan. Amo ito. Pero waray ako baratonon, ngan diri ako maiwas dinhi. Siring pa, isisipir ko na la iton akon baba. Makuri na. Maupay man kon diri ha akon naglalawom iton akon mga kag-anak. Makain naman la hira kon mawarayan ako hin trabaho. Aw, pati ngay-an ako, makain man ako. Ay, pastilan na la. Basta, waray ako labot ha ira. Magtratrabaho la ako hiton akon. Bahala hira. Ay, Mirna. Kay ano nga baga sige man iton paglilinakat hiton asawa ni doktor, ha? Aw, ano, baga pirmi ba ito hiya baga nakakabaligya hin propiedad? Di kutsi pa gud iton baga naagi dinhi. Ano ito niya nga iya pirmi kaupod? Totoo, kana la balitaw, Simo. Naagay la ito nimo ngaran nga Simo. Kay simuran ka, mahilig ka gud hin tsismis. Ay, agi ambot, diri ako maaram ito nga akon agaron nga babayi. Basta amo ito hiya, malaog. Ngan diri liwat ako maaram kon nakakahalin ba ito hiya. Kay waray pa man ako kumita nga mag-shopping ito hiya o nanmalit. Ay, ito nga iya pirmi kaupod. Ano man ito niya? Ambot ba ito? Diri gihapon ako maaram, Lolo. Aw, bangin partner niya ha iya. Agoy, alams na. Ay, sapa daw dida, Simo. Aw, ano man ito naton, Mirna? May-ada ka ba papaliton? Ay, ano man ito? Kay bangin tigda la nga umabot hi doktor. Waray tawo ha ira balay. Aba, ano, sige na. Ano it imo papaliton? Uy, hala. Aada na man gud hi Kuya. Sakto man gud hi Lola. Bangin gud man umuli hi Kuya nga waray pa ako. Ay, magdadali ako. Madiretso na la ako ngadto ha kusina. Magdadali ako. Ano ba yan? Kahuna ko man nga diri pa yana mauli hi Kuya. Kahuna ko nga buwas pa ini. Ay, sigurado ako. Damo naman yana iton dara nga labahan ni Kuya. Mag-aandam na la ako nga daan iton mga gagamiton ko nga sabon. Kay sigurado la ako magpapalaba gud yana hi Kuya. Mirna. Ay, Lain ako paglaba niyan, kay masulod ako buwas ha akon trabaho. Umuli la ako para magpalaba. Imo ate ngay-an, hain? Kuan, Kuya. Inin lumakat man adto hiya, Kuya, kay magpapakabuhi daw. Amo man an iya siring ha akon nga kon magpakiana ka kuno, amo ito it akon igbabaton ha imo. Pirmi ba nalakat hi imo ate dinhi ha balay kon waray ako, ha, Mirna? Oo. Ay, ano ba ito? Nakagsumat man ako, gintugon pa naman ako ni ate nga diri magsumat an kuya. Nga sige it iya paglinakat. Ano ba yan? Mirna, tigda ka man la nga nagmingaw. Waray, waray, kuya. Inin, hain naman ngay-an, kuya, nimo lalabhan kay maglalaba ako niyan para magmara, magamit mo dayon buwas, kuya. Diri karuyag igsumat ako ni Mirna. Pero sige la, mabaroan ko man gihapon ito. Kon maaram man ako nga sige paglinakat ini hi Rose. Maaram ako. Pero mababaroan ko gihapon kon tinuod ba ito nga iya ginlilinakat in pakabuhi man gud. Nagkikinita ha akon hi kuya. Maaram pa daw la hiya nga may-ada ko gintatago nga sikreto ha iya. Bahin ito nga paglinakat ni ate ngan pirmi kaupod adto nga lalaki nga hi Bong. Nagtatahap pa daw la hi kuya. Ikaw, ha? Kahuna mo ano nga diri ako maaram hiton imo plano. Oh, kay ano ba iton akon plano? Ikaw gud. Maaram ka na. Napatahag ka pa. Oy, oy, oy. Uy, ayaw kita dinhi. Mapaso-paso iton sirak. Didto gud kita hiton diri mapapasoan kita. Igbabalhas kita hito nga imo dali. Kay diri na ako nakakaghulat ba. Pwede na la kita, ha? Ano ka ba? Ayaw kita lagi dinhi kay mapaso. Alangan magpinapaso na la kita. Uy, ngan usa pa. Masiot dinhi. Ano ka ba? Uy, adto man in payag. Ay, tana didto kita. Bangin waray tawo. Ambot ba liwat nga dinhi mo pa man ako gindara. Nga pwede man kita kumadto ha Tacloban. Damo didto iton lugar. An imo la ano nga libre. O sige na, tana na. Didto kita hito nga payag. Waray ada ito didto tawo. Tana na. Ngan hiton sunod, ayaw na daw kita hin sugad hini nga lugar. Huron? Kawaray na la klase nga tawo. Tana na. Sige, tana. Uy, ano ka pa? Sakto daw anay ito nga imo pagginaruka-ruka akon. Niyan na ito. Didto kita hito nga payag. Dali na, kay ginbabalas na ako. Magmamaantod ako hini. Ano ka ba? Okay la ito. Kay para akon, mahamot ka la pirmi. Oh. Mirna, waray pa ba umabot hi ate? Waray pa man, kuya. Diri ka yana makadto ospital, kuya? Buwas na ako. Diri pa kontento pagkaturog. Pwede gad ako didto ha akon opisina ko maturog, pero mas maupay ko gud nga anhi ako kalugaringon panimalay. Anay, nagluto ka na ba hin panihapunon? Oo, kuya. Aw, maninihapon ka na ba? Diri mo na la ba hulaton hi ate? Ay, oo, bangin gud man diri pa adto umuli, kuya. Ha? Kay ano iton oras nga iya ig-uruli, ha, Mirna? Ay, sus, kuya, diri ngani ta bis, agahay na ito yana naabot. Igintutuman la niya nga waray ka pa dinhi uuli. Ha? Hala, naliwat, pagsubaton ako kan kuya. Patay ko na ko hin Amo ba, Mirna? Maupay ka gud nga gintutugon ano ni himo ate. Diri ka nagsusumat ha akon, ano? Kuya? Ay, bangin sukmaton ni kuya ate. Aduy, patay gud ako hini. Sakto, amo na ito hira. Amo ito hira, iton sakay ito nga kotse nga siring ha akon han akon nakilala nga mekaniko. Uy, doktor. Bugto mo ba ito nga tag-iya iton kotse nga pirmi ginsasakyan ni imo misis? Ha? Kay pirmi ko ito hira nakikit-an nga nalabay. Ngan makausa, nag-umido an kotse hadto nga bung. Bung na adto an ngaran. Ginpakita ha akon an makina. Bugto mo ba adto, ha? Doktor Art? Umukay sarakyan nga ginsasakyan ni Rose. Ngan dida umukay ito nga tungod hin usa nga hotel. Adto. Sumakob hira didto, dida hito nga nga hotel. Kon sugad, sakto gud ako han akon pagtahap. May-ada ginhihilom hi Mirna ha akon bahin kan iya ate. Nga may-ada lain nga lalaki iton akon asawa. Ngan ito nga iya pirmi paglilinakat, iya la ito pasangil. Para hira magkakaupod ngan, kay ano nga sugad ka man? Kay ano nga imo man ako ginsusugat? Kamasakit ini nga imo ha akon ginbuhat. Maiha mo na ngay-an ako nga ginlilingo. Diri katuhay. Diri katuhay. Kamasakit. Kamasakit ini nga imo ginbuhat. Masakit! Pare Rudy, kitaa na gud hi Pare Art, o. Harayo iton panan-aw. May-ada gud hini nga aton, pare, dako nga problema. Ano daw la ito, ano? Paman ha aton trabaho, baga, waray ko man nakikita nga problema ha iya. Aw, ikaw, pare, ikaw. Ikaw, Pare Rudy. Ano iton imo maisisiring? Kuan, pare, baga, mahilom man gud ito ni pare, bahin iton iya kinabuhi, iton paghingadayan. Diri gud hiya nagsusumat kon ano iton iya nakakasamok ha iya pagkatawo. Mahilom gud la ito hiya, pare. O, kita, kita. Bumuhat hi Pare Art. Makain daw la hiya. Makadto hiya ha iya opisina. Pasagdi na naton niya. Sige na, kaon na kita. Para makabalik kita aton duty. Sige na, Pare Jun. Paging Doctor Jun, Doctor Rudy, Doctor Arturo, to ER, please. Pero ba man gud? Ha? Ginpapatawag man kami. Dayon, abri iton purtahan. Baga man adihin. O, Lisa. Sir, sir, doktor, may emergency. Ginkikinahanglan ka ha ER. Amo ba? O, kay ano nga ikaw pa man ako manhi? Busy iton mga ato gawas. May-ada gud man aksidente. Ngan damo nahidabi han nasabi nga aksidente ha kadalanan. Aadto na hira Doktor Jun ngan Doktor Rudy. O, sige, sige, kita na, Lisa. Dali kita. Ano ba an nahitabo? Tulo nga sarakyan. Nagburunggoay. Damo nahibang. Amo ba? Sige, tana, dali. Pare, kadtuan na la hi Pare Rudy. Adto iton hiya iton damo nga pasyente. Akos ko ini dinhi nga nagkaabot. Adi man hin mga nurse. Pare, bangin diri mo kaya. Pakadto na la kan Pare Rudy. Dali, ah, kay mas damo iton naadto nga mga pasyente. Kadto na la, pare. Ako na la iton bahala dinhi. Diri man gud ini mga grabe iton nira mga samad. Okay la ini. Okay la ini nga usa, oho. Basta, ako sumabay dinhi, ha? Oo, ako na iton bahala. Diri man gud grabe iton ira samad. Sige na. Sige, sige, sige. Doktor Art. O, Lisa. Ginkikinahanglan ka didto ha room. Ginkikinahanglan ka na. O, sige, tana, Lisa. Buligi ako. Oo, doktor. Didi kita, doktor. Adi an bag-o nga tiabot tikang ha naaksidente nga mga sarakyan. An driver adi nga ambot kon mabubuhi pa ba hiya, Dok. Aw ba? Sige, sige. Hain it nga room, hain? Amo na ini dinhi. Sakob kita, Dok. Ito man hiya, Dok. Hiya ito nga nahigda ha katre. Samaran hiya tiil ngan kilid. May-ada nakatusok ha iya nga puthaw. Ngan waray pa makuha. Sige. Dawpon naton hiya ngan asistiri gud ako. Sige, Dok. Hiya ini. Hiya gud man. Diri ako pwede magsayop. Dok, kay ano? Imo man ginkikinitaan ito nga pasyente. Kilala mo, Dok? Hiya gud man ini. Hiya iton karelasyon hiton akon asawa. Ngan ako, ako it magsasalbar hiton iya kinabuhi. Ano ini nga pag-ayat ha akon hiton kapalaran? Kay ano nga hi ako pa man it magsasalbar ha iya? Kay ano nga hi ako pa man? Kay ano? Ito yana, ito napoproblema hini nga aton sangkay, nga aton tinago, an ngaran nga Arturo, naron niyan, mabalik kita, kahuman la hini nga mga panumdom. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay, "Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine?" Yun naman eh! Ang sarap balikan! Eto rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Fillet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang-everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kits sa McDo! One-piece Chicken McDo, 75 pesos na lang ulit. Dine-in na sa McDo para sa presyong throwback. Prices vary. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. May double whitening han papaya extracts ngan vitamin B3. Clinically proven magpabusag in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. An Joy 1050 Pack. Tubtob kinsenas swak. We, alagad kabitoy na unan-o. An sikreto, guti 25 ka turo, haros kabug-os nga hugason swak. Gutiay nga tubig ighalo, ngan paburaon. Wow! Sobra hin kabura, sobra hin kaepektibo. Guti 25 ka turo, haros kabug-os nga hugason swak. An Joy 1050 Pack, tubtob kinsenas swak. An Joy 1050 Pack, tubtob kinsenas swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 10.50 SRP. Mahal, pangalan ko. Limot na ng jowa ko sa tagal namin nag-quarantine. Mahal na mahal ka pala ng jowa mo eh. Sa sobrang tagal naming nag-quarantine, nalimutan na niyang may jowa siya. Ang matibay na samahan, magaan. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Para sa matibay at magaan na samahan, Tanduay Light. Drink responsibly. Para siguradong tunay at mabisa ang inyong bibilhing King's Herbal, mag-ingat sa pekeng produkto. Siguraduhing may silver sticker ang bibilhing King's Herbal na may nakasulat na Green Leaf Nutraceuticals. The Creamy Beef na beef, mami sa amoy at lasa. Mas beef na beef ng Lucky Me. Mas beef na beef na beef, Lucky Me, mas beef na beef na. Versus previous formulation. Lucky Me. Mano Doming, kaastig man it nga imo tinda. Oo, astig ini. New Cobra Astig, may-ada ini Immuni Plus. Asya nga may-ada vitamin D ngan zinc. Kusog nga makakabulig para han proteksyon, labi na yana nga panahon. 330 ml ha resealable bottle, pero 15 pesos SRP la. Tatak Cobra, amo numero uno. Astig an Cobra Astig. Papalit man ako. Astig sa sarap with less sugar versus Cobra Original. Yan ang Cobra Astig. Ala 1:32 na, balikon naton ini nga problema ni Art. Art, maaram ka na kun ano an imo ginsumpaan ha imo propesyon, no? Iton pagsalbar iton kinabuhi, makaaway, masangkay, madiri, ha? Obligasyon ito hiton imo propesyon nimo, tungod kay amo man ito it imo propesyon, at pagsalbar hin kinabuhi. Maaram ka, Arturo, kumbaga mag-ahadi ha imo kasingkasing iton kasinahon. Ada kay imo ngani papaghadion iton pagdumot, hini yana nga higayon, nga siring pa ha imo hunahuna ini, makakabulos ka hiton ginbubuhat nga pagdamay hiton imo pagkatawo, siring pa man tungod kay, adi, nagiging kabulig hiya hiton imo asawa hin paglingo ha imo. So, hini yana nga higayon, ada hiton imo mga kamot, nasarig iton kasalbar ngan diri hini yana nga pasyente nga imo nalalantaw, imo kaaway. Tungod kay imo na naobserbaran, nasumatan ka, nga amo it kaupod-upod hiton imo asawa. May-ada kami ighuhulagway ha imo, Arturo, kasumpay hini yana nga imo ginhihingadayan nga problema. Adi man. Doktor Art, adi man an pasyente nga samaran. Tungod han nahitabo nga aksidente ha kadalanan. Adi, doktor. Ha? Hiya. Diri matatabang nga magsaip ako. Amo ini an lalaki nga kaupod han akon asawa pagsakob han usa nga hotel. Amo gud ini hiya. Nakakanawong gud ak ha iya. Diri pwede nga mahitabo nga magsaip ako. Hiya gud ini. Mag-upod ba hira han akon asawa hini nga nahitabo ha iya? Mag-upod ba hira ni Rose? Dok, kay ano nga imo man ginkikinitaan iton pasyente? May-ada na ba pangilal-an ha iya? May-ada ba hiya kaupod han maaksidente hiya? Waray pa hiya pangilal-an, Dok. Kay pag-aabot pa gud la niya ngan hi Dok. Amo ba? Kinahanglan nga makilal-an hiya para mapasabot iton iya mga paryente. Sige, Dok. Mapakiana ako ha gawas. Waray pa hiya pamurubot. Nagmatay hiya. Sakit. Hiya gud. Kilid ngan tiil. Hiya gud. Hiya gud an karelasyon nga lalaki nito akon asawa. Baligi ako. Tambala ako, takabot. Diri ko pagtarik mamatay. Baligi ako, doktor. May puthaw ha iya kilid. Dok? Lisa. Ato mga pulis iton pangilal-an ha iya, Dok. Nga naadto. Gintatawagan iton iya mga paryente. Dok, nagmamata na iton pasyente. Nga nasasakitan hiya duro, Dok. Nga nagdudugo iton iya kilid. Oo, oo, sige, Lisa. Buligi ako. Kinahanglan nga makuha iton nakatusok ha iya kilid nga puthaw. Buligi ako. Operahan ta hiya. Ay, kasakit it duro it akon kilid. Dok, diri mo ba tataion iton samad ha iya may kilid? Lilimpyuhan anay iton iya samad para makuha iton mga bagtik nga dugo. Buligi ako, Lisa. Ini, Dok, kanina pa nakakaobserbar ako. Waray mo tatagi an pasyente hin diri pagpaabat hin kamaul-ol. An anesthesia ba, Dok? Diri na ito kinahanglan pa hin mga hini nga tawo. Amo ito it naangay ha iya. An paabaton niya hin kamasakit, kamasuol. Dok, may ginyakan ka? Ha? Ano adto, Dok? May-ada ka ba hadto iginsusugo? Waray, Lisa. O, sige na. O, sige na. Lilimpyuhan naton iton samad hini nga tawo ha iya may kilid. Kahuman iton samad ha iya, it iya tiil liwat, iton may samad. Kon mapapabay-an iton iya samad ha kilid, mamamatay ini hiya. Adi na, Dok, an mga ginkikinahanglan para paglimpyo iton samad niya kilid. Dok, diri ba gud hiya tatagan hin anesthesia, Dok? Alayon, igduha la ha akon iton gapas. Ngan kahuman ito nga bandage. Inaano ba ini, Dok? Baka magin kangaralson iton pasyente. Titikangan na naton in paglimpyo iton samad. Sugad hini. Oh. Dok, ginsasakitan iton pasyente. Pasagdi. Sige na. Igduha na iton gapas. Alayon. Sige na, Lisa. Adi, Dok. Ha? Aw, sige, Dok. Adi, adi na, Dok. Oh, adi na gapas, Dok. Dok, bangin mamatay iton pasyente, Dok. Harayo ito kasingkasing. Salit iyo pagkinabaraka. Adi pa. Buti na la. Matatapos na ini. Adi pa. Oh. Ito. Ha? Human na. Doktor, nawaray an pamurubuot an pasyente. Maupay ito para diri na magginuliat. O sige na, tapos na. Limpyo na it iya samad ha kilid. Bindahi. Bindahi na, Lisa. Butangi. Yana dayon. Dok. Ano? Kay ano pagsugad ni Pare Art? Amo ngani nga napausa ako. Kay an mga gios ni Doc Art, baga may-ada hiya hilom nga kasinahon hadto nga pasyente. Oh. Iya man ada gin-atenderan an pasyente. Bisan, siring mo pa, baga hin aburido hi Pare Art. Ha, Lisa? Kay oo gad. Pero amo ito. Waray gud niya tagi hin anesthesia adto nga pasyente. Salit duro gud an gin-abat nga kamasakit hadto. Kay nagkakahiwi-hiwi an nawong. Basta akon pag-obserbar, ha. May-ada gud hi doktor baga kasinahon. Kauri iton hadto nga pasyente nga an ngaran Bong. Intsik ada adto nga tawo? Oo. Kay an nakada niya ID nga ginhatag han pulis, Bong Yu. Usa nga businessman. Ngan usa pa, Ruel, ha, real estate broker ini. Oh. Uy, ano? Pareho iton trabaho iton asawa ni Pare Art. Uy, kon maamo ito, posible magkilala hira ngan adto nga pasyente ni Pare Art. Ay, diri ko daw la kakilala gihapon ni Doktor Art adto nga Bong Yu. Ha? Uy, bangin gud man. Ay, kun kakilala man gud, kay ano nga siring mo pa, Lisa, baga hin nasisina o nauurit hi Pare Art hadto nga pasyente nga Intsik? Okay. Bangin liwat ba hin nagkakapoy ni Pare. Kay diri ba, diri pa adto hiya nakakapahuway hin maupay, di ba? Amo. Ambot la. Pero iba gud an baga gios ni Doktor Art. Kanan nasisina gud. Ngan maano man hiya nga masakit gud adto nga iya pag-opera. Kay may-ada nakadulot nga steel bar ha kilid han pasyente. Tapos waray gud niya tagi hin anesthesia. Makuri gud adto an gin-abat ni Bong. Aw, ni Mister Bong Yu. Nasasakitan gud adto hiya hin duro. Basta kay nanduduas. Namumusag an nawong niya. Tapos si doktor, duro gud an baga kasinahon ito ba nga nangungudyot. Basta kay nagguguliat gud adto nga tawo. Kun ano man iton rason nito, hi Doktor Art na iton magbabaton hito. Kumbaga, magreklamo man adto nga pasyente. Ano man iton iya igrereklamo? Bahin an diri pagtagi hin anesthesia. Diri man makuri iton pagbaton hiton. Sabagay, pero iton ako nga pakiana. Kay ano nga siring pa ni Lisa, aringit hi Pare Art han iya atindiran adto nga pasyente. Kay ano daw la, no? Amo ito iton waray ha aton makakabaton. O sige, ngadi anay ako. Human na ako kumaon. Kakadion ko anay an mga pasyente kay duty ko liwat dinhi. Diri maiha. O sige, ngadi anay ako. Ha? Makadi anay ako, mga dok. O, sige. Sige. Tatapuson la namon ini nga pagkaon. Okay. Pare Jun, tapuson ta na ini nga aton pagkaon kay mabalik kita ha aton mga pasyente. Ano man? Mauli anay ako. Yana la ako mabalik ha kulop. Adto ko balay mapahuway. Sigurado, adto la diha balay hi Rose. Kay anhi man ha ospital ito nga iya lalaki. Ambot la kon maaram na hiya nahitabo han iya lalaki. Malakat na ako. Dok! Oh. Dok Art! Dok, may-ada problema. Lisa, kay ano nga, baga ka man, ano iton problema? May-ada ba? Dok, an pasyente nga imo ginaatindiran, oh, maluya na. Ngan baga hin... Ano, ano? Mas maupay pa, Dok. Kadtuon na la naton. Dali, Dok! Lisa? Dok, Dok, an pasyente, patay na. Ano? Napatay ko ba hiya? Ako ba an rason han iya nagin kamatay? Hi ako ba? Amo ito iton posible mahitabo, magin kargo de konsensya mo pa ito, Art. Kon mahitabo man gud ito nga may-ada diri maupay, nga magin dalagan hiton mga panhitabo ngada hiton pasyente nga imo gintatambal. So, makakailob ka hito ha bug-os nimo kinabuhi, imo papas-anon ito ha imo konsensya. Di daw ada, ano. Pero sige, ugsa kita maghatag hiton aton kasalagdonan ngadi kan Art, ma-break anay kita otro para hini nga mga pahanumdom. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Mark Johnny Salvilla, 43, taga Buluang, Numancia. May history ako ng hydrocephalus. Later on, yung bukol sa right head ko is nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. So, sa mga listeners, try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Keep buying and try mag-take ng Santon Plus. Kayo rin, mag-Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga botika. An Santon Plus mapapalit ha Tanauan, Leyte, Farmacia GMD, Real Care Pharmacy, Ladas Pharmacy, MCV Pharmacy. Doktor Aquino ini, ngan yana, adi akon ginhawa tip. Para may dagmit ginhawa han sip-on, kinahanglan mo hin madagmit gud nga bulong nga makaprotektar han imo respiratory cells kontra sip-on dara han mga virus. Ngan mapadagmit liwat pagkahuwas. Kay usahay, diri sada nga pagbanyos la an solusyon, kulang an ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Diri sada an pabanyos-banyos la han sip-on, kaya basi may dagmit ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep, an kompleto nga tambal han sip-on, madagmit pa ha 15 minutos. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Once upon a time, naay nanay nanglaba uprit, the end. Naa pa'y usa ka nanay nanglaba uprit, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Tungod kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit motangtang og mantsa sa daghang labada. 1850 SRP ra. Parating na, parating na ang aming pag-asa. Pabalik na, pabalik na. Kami aangat na. Kami mahirap ay bida sa kanya. Kinabukasan, gaganda na. Sa mga padre de pamilyang nagbibigay ng magandang kinabukasan, Happy Father's Day from Manny and Mark Villar. This is a paid advertisement. Mga kasangkayan, nakakaabat ba kamo nga diri na pareho han hadto an iyo panlawas? Bisan kon ada la kita ha aton balay, yana baga hin diri na mabaskog iton aton lawas. Kay madali na kapuyon ngan manluya, madagmit mag-ul-ol an aton taludtod ngan kon nakakaon kita hin mantikaon, madagmit magkasakit an mga mata kon naiha nakababad ha computer. Bangin sinyal na ini nga angay na ayudahan hin tama nga nutrisyon iton aton lawas, updan hin ehersisyo ngan tama nga pagkaon, ngan tumaran hin Centrum Advanced Multivitamins. Maaram ba kamo nga ini nga multivitamins in may-ada lycopene, naproteher han aton kasingkasing, vitamin C, zinc, nga nagahatag hin resistensya ngan lutein nga naproteher hiton aton mga mata. An Centrum Advanced ginrereseta han mga doktor. Salit, mga kaaksyon, hinumdomi permi para proteksyon han aton kasingkasing, mata, resistensya ha bug-os nga lawas, mag-Centrum Advanced kada adlaw. Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Centrum Advanced. If symptoms persist, consult your doctor. Balikon naton, mga kasangkayan, ini nga problema nga gindadara ni Art. Maaram ka, Art, nga posible kutob la dida adton kinabuhi hadto nga tawo nga imo gintambal. Pero kay nakada naman ha imo hunahuna iton pagdumot, kasinahon, tungod iton imo nahibaroan nga may-ada relasyon ini nga lalaki ngada han imo asawa, rason nga naghuhunahuna ka nga hi ikaw adton nagin hinungdan han iya kamatay. Ha? Makakarga, kargado iton imo konsensya hin guilt. Salit kay imo napabay-an ha imo hunahuna adton pasyente, amo nga nawat iton iya kinabuhi. Salit para waray ka baratunon ha imo kalugaringon, para diri ka pagkutkuton hiton imo konsensya, ngan para liwat waray ka baratunon ngadto ha Makagarahom, kon ako ikaw, Art, dida it pag-exercise nimo hiton imo profesyon, labi na hin mga sugad hito. Ada kay sugad hini iton akon bubuhaton. pasyente. Kahuman mo injeksyon hin pampakalma. Oo. Salit mang-operahan ko na iton iya samad ha kilid. Ngan makukuha na iton puthaw nga nakatusok ha iya kilid. O sige na, asistiri ako, Lisa. Oo, Dok. Kadamo an ginkanhan nga mga samaran yana. Sige la. Grabe. Tikang la kay ta pag-opera hini ha iya. Ini, Dok? Oh, ano? Kakilala mo ba ini nga tawo? Baga naiha man na nimo, baga pagkinita iya. Ngan kahuna ko, papabay-an mo la la anay hiya. Delikado na niya kamutangan. Mauubusan hiya hin dugo. Sige na. Niyan na kita paghimangrabahi nito, Lisa. Ooperahan ko na ini hiya. Okay, Dok. Ma-assist na ako imo. Ano adto, Mirna? An lalaki nga pirmi ginkakaupod han asawa ni doktor. Ano adton nahitabo, ha? Oo, Lola, adto na ha ospital. Baa, Lola, kay damo gud an sarakyan nga nagbunggoay. Salit damo an tawo liwat nga nadara ngadto ha ospital. Upod na adto an lalaki nga kaupod-upod pirmi an asawa ni doktor. Ay, ambot ko na nahitabo adto kay baga bati ko, natusok daw kuno an gilid hin tais nga puthaw. Ano? Sigurado ako, ooperahan gud adto. Pero an siring han iba, makuri kuno an kabutangan hadto nga tawo. Mamay ka ba't natusok hin puthaw ha gilid? Ala kay ano man, labuhi ba daw la, ha? Aw, ano man, maaram la ba hi Rose, ha? An asawa ni doktor. Ni Doktor Arturo, nga naaksidente an iya baga partner. Ambot la, Lolo. Aw, bangin, kay tatawagan man ito hi Ate Rose, sigurado. Ay, pastilan, ano. Hin-o daw la an sayop hadto nga disgrasya? May-ada ba daw la nakainom o hubog? Ay, bangin naman tikang hin patron. Lola? Hain ba hi Mirna? Kanina ko pa man adto sugo, ha? Waray pa man adi makakabalik. Ay, ginkikinulbaon man ako. May-ada ba daw la nahitabo kan Pong? Hi Arturo, waray pa uuli. Ay, ano pa ini? Ate, adi na nimo ginpapapalit. Ikadto ha kusina. Waray pa ba imo Kuya Arturo umuli? Waray pa man, te. Kay ano, te? Ha? Kuan inin, waray. O, sige na. Ikadto na ito ha kusina. Kay makaon ako. Sige na. Op, an akon cellphone. May natawag. Dida ka na, Mirna. Ha ospital na ito nga tawag. Nagpapaasabot adto ha ospital nga an lalaki nga pirmi niya ginkakaupod. Amo na ko dida ito tawag. Amo dinhi an asawa ni Doc Art. Ay, sakto. Hi Ma'am Rose ini. Kay ano nga kumanhi man ini? Diri man hiya tigkanhi kan doktor. Baga nalilisan kon ano. Ngan baga hin may-ada ginbibiling. Hi doktor ba daw la iton iya ginbibiling? Hala. Nagtikadto hiya may information. Hin-o daw la iton biling hini niya? Hi doktor ba? Ay, sakto. An siring ni Doktor Jun ngan Doktor Rudy, magkilala ngay-an ini hira ngan usa nga pasyente nga naaksidente. Hi Mister Bongyo. Ay, sakto. Amo iton iya ginkanhi. Adto na. Nagtitikadto na man gud hiya ha room ni Mister Bongyo. Ay, amo na. Maaram ba daw la hi Doc Art, hini nga aan iton iya asawa yana ha hospital? Maaram na ba hi Doc Art? Art? Salamat. Salamat gud. Salamat? Kay ano nga magpapasalamat ka man, ha, Rose? Imo gintalwas an kamatayon ni Pong. Salamat gud. Okay la, Rose. May-ada ko ba angay nga mabaroan, ha, Rose? Aha. Kuan, Art, ano iton imo karuyag sidngon? Ano nga angay mo mabaroan? Hin ano? Rose, diri ka na angay pa magpinatahap. Art, nawurok ako. Kay ano nga diri mo na la ako diretsohan? Ano iton imo karuyag sidngon? Ito ba nga imo pagpasalamat nga gintalwas ko hi Bong? May-ada ba ito karuyag sidngon? May-ada ka ba kalabutan ha iya? Art? Kuan. Maaram ka naman nga magkausa kami ha trabaho. Kun baga, magpartner kami. Maaram ka ito, diri ba? May-ada ako diri nababaroan bahin hiton tinuod niyo nga relasyon. Art, ay, inaano ka ba? Nagpipinanyakang ka man hin waray ibang kaakan. Asawa mo ako tapos magtatahapan mo ako nga. Art! Oo, Rose, maaram na ako. Kay makausa, hinon ko kamo nga ginsundan ngan sumukob kamo ha usa nga hotel. Art, kuan, nakadto an amon ginkakahimangrawan nga buyer. Kahuman? Diri mo na ako angay pa nga pagbinuwaan. Kinabuwasan na kamo gumuwas didto hito nga hotel. Waray ka umuli. Pag-abot ko ha balay, waray ka. Paglakat ko, amo man liwat an imo pag-uli ha balay. Pero kumita ako. Iginhatod ka han. O sige na, kadto ka na hiya. An bahala na kamo. Rose, ginahatag ko na ha imo iton imo hingpit nga kagawasan. Diri man ngani kita kasal. Sige na, makadi na ako kay damo pa iton akon pasyente. Dida ka na. Ngan usa pa, ayaw na pagbalik pa ngadto ha akon balay. Oh, Ginoo ko. Ano ini nga akon nabuhat? Ano? Rose, salamat nga kuman ikaw akon. Maaram ka. Gintalwas ak kuan. Oo. Maaram ako. An akon bana nagtalwas ha imo. Ngan kay ano nga nagtatangis ka man, Rose? Maaram ni Art bahin ha aton relasyon. Ngan iya ko gintagan han akon kagawasan. Bong, mabulag na ako ha iya. Ngan kita na iton mag-uupod. Pwede na naton igpadayon an aton paghigugma. Pwede na. Waray na makakaulang. Kay diri man kami kasal, Bong. Tinuod. Rose, malipayon ako hin duro. Salamat na la nga nabuhi ako. Kon amo ito, okay. Magpapahirayo kita. Magtitimpo kita, mahal ko. Salamat han iyo pag-attender ha amon kasal. Salamat, salamat. Basta ha, kami iton ninong hiton iyo siyahan nga anak, ha? Pare Art? Sakto ito, Pare Art. Sakto iton. Okay ito, mga pare. Hala, sige. Diretso kita balay. Adto iton venue. Art. Art, malipayon. Malipayon ako nga nakasal na kita. Ngan bubuhaton ko iton ngatan nga maging malipayon kita. Sugad man ako. Ngan salamat han imo paghatag ha akon hin kadasig han mag-opera ako hadto nga tawo. Kay iba gud an nakadi ha akon hunahuna. Tungod han akon kasinahon, iba gud an akon nahunahunaan. Nakakalimtan ko na an akon ginsumpaan nga pagtalwas hin kinabuhi. Masangkay, makaaway, makilala man o madiri. Salamat na la nga nakanumdom ako hito. Salamat tungod ha imo, Lisa. Nahinumdom ako han akon ginsumpaan ha akon propesyon. Amo ito, Art. Ayaw hingalimti iton imo sinumpaan, an imo obligasyon ngada hiton imo sinumpaan nga profesyon. Para hunina, waray problema, no? Kay makuri kon isasalakot dida hiton pag-exercise hiton imo profession, iton mga kadurumton ngada hiton mga tawo nga nakakasala ha imo. Kay di ka gud makakagdinara-dara hin guilty conscience, ha? Kay pananglitan, may-ada nahitabo nga maraot ngadto han imo gintatambal nga pasyente nga imo hinsabutan, kaupod-upod hadto an imo iginkalungod nga babaye, an imo ginlalantaw nga asawa, magigin kargo de konsensya mo ito. Ha bug-os nga kinabuhi, imo pagdadara-daraon, waray ka na hiton kahimyangan. Ngan makakaapektar ito hiton imo profesyon, hiton imo pag-practice hiton imo profession. Salit, kon ako ikaw, kinahanglan limpyo an konsensya, ha? Salamat han imo pagsurat kadi ha amon. Salamat gihapon para hiton aton mga kasangkayan nga namamati hini nga aton taramdan yana ngan standby para hiton masunod nga programa, For Your Information, kaupod hi Madam Chiding, kahuman hadi nga notisya. DYVL Aksyon Radyo Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. San Miguel Pale Pilsen, kahit kailan, walang iwanan. Para ha extra nga resistensya ngan proteksyon para ha bug-os nga lawas, inom hin Centrum Advance. Diri igo iton one time, big time nga hatag nga ayuda ha butnga hini yana nga inaantos naton nga pandemya. Dida han interview han DZRH, nagsiring hi anay House Speaker ngan yana Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga dumoble adton ihap hadton mga nagugutom ngan diri nakakag-aram tungod hiton kakurian ha kinabuhi. Salit man, kon baga mahimo na nga balaod iton 10,000 ayuda bill, nag-insister ini hi Cayetano nga diri igo iton usa la ka beses nga hatag nga ayuda. Magigin distribution nga financial aid ngada hiton mga sadang mantagan. Para kan Cayetano, angay magin once a year iton paghatag hini nga ayuda pinansyal sulod hin tulo ka tuig. Siring pa ni Representante Cayetano, kinahanglan tagan hin puhunan iton mga tawo para otro nga magmaupay iton circulation hiton aton salapi, kadungan hiton pagbakdaw otro hiton aton ekonomiya. Adi man mismo adto niya pahayag. Ang tingin ko, minimum 3 years, kailangan po yung 10K ayuda at least once a year. Kasi kailangan mo paikot ng pera sa bawat lugar sa buong Pilipinas at kailangan may konting puhunan sa bulsa ng pamilyang Pilipino. Ang katunayan nito, yung 4Ps. Bakit tayo may 100 billion for 4Ps every year? Kasi po, naiiwanan yung pinakamahirap. Pero ngayon po, dumoble ang mga nagugutom, dumoble po yung hindi nakakapag-aral kasi nga hindi makahabol, walang internet, o kaya yung modules ang nahihirapan, magulang, no? An nagin pahayag ni anay House Speaker ngan Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano, dida han interview ha iya han DZRH. Oras alas 2:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Tanduay Light, ang